Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg los ib tsoom niam tsoom txiv hmov thiab tshua, muam phooj ywg laug txhua leej txhua tus. Nyob rau zaj no kuv yuav rov qab los tham txog ib qho xwm txheej los yog tham txog sab sij huam thiab. Tej zaum ntawm no yuav tsis tau yog dab neeg no yom, yuav tsum yog sab sij huam xwb yom. Yog no vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij cov pog cov yawg, muam phooj ywg laug txhua leej txhua tus, nej yuav los nrog kuv koom zaj no mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab yom, yuav tsis ntev ntev, yuav tsis luv rau peb sawv daws tau mloog. Yog li no zaj no kuj yog nyob rau sab Noom Hej no yom, nyob rau sab Noom Hej. Nyob rau sab Noom Hej nyob rau ntawm lub zos Phom Vaab na, nej nyob ze sab Noom Hej los nej yuav tsum paub tias zoo li cas kuv yuav piav no mus li cas yom. Qhov kuv yuav piav no nws yuav mus li cas thiab. Thiab qhov nej paub nws ho zoo li cas yom. Txawm tias tej qho kuv yuav piav tsis ntxaws tsis raws los thov zam lub txim ntau puv thiab na. Tej zaum kuv yuav txiav tej qho zoo coj los tham los tej qho tsis zoo los kuv ho muab tham thiab no. Cov mloog nej ho thov zam lub txim ntau puv thiab no yom. Yog nyob rau hauv lub zos hauv ces txawm muaj ib yim Hmoob Vaj na, ib yim Hmoob Vaj ces tseem muaj ib tug tub yom, tseem muaj ib tug tub tseem pais yuav tau nyab los, ces los ua neej ces niam pog tsis tshua nyiam. Niam pog tseem tsis tshua nyiam lauj, ces ua neej tau ib ob lub hlis ntawd ces niam pog tsis tshua nyiam, ces niam pog tseem txwm tus tub kom ua phem rau tus nyab no na. Nej yeej paub ne yom, hais tias nyob ntawm nej, qhov nej nyob ntawm nej zoo li cas yom, nej tej zaum nej yuav paub thiab. Tab sis mas kuv yuav tsis tham lub npe ntawd, kuv tsuas hais lub xeem xwb yom. Kuv tsuas tham raws li qhov kuv paub thiab kuv pom thiab kuv hnov xwb thiab na. Yog li no ces tus niam pog tsis tshua nyiam tus nyab no lauj, ces tag zog txwm tus tub kom tus tub ua phem rau tus nyab no no na. Thaum no ces thaum nkawd sib yuav no mus ces twb yuav tau ib tog xyoo lawm, twb yuav tau ib tog xyoo ces tus nyab ntawd los nws kuj muaj me nyuam thiab, kuj muaj ib tug me nyuam xeeb tub nyob rau hauv plab thiab yom. Kuj tsis tau yug thiab, tseem xeeb tub rau hauv ces txwm mus txwm los txwm mus txwm los ua ntau yam tag nrho. Ib puas kaum tsav tag nrho ua txhua tsav txhua yam li tsis pom qab yuav ua zaj twg, ua mus ua los txog thaum kawg ces tus tub no ntshe leej niam los hais ntau thiab no yom, hais ntau los nws ntshe nws cia li npwj thiab nws cia li rhuav nws tus poj niam ntawd li xav muab nrauj pov tseg, muab tua pov tseg no xav yom. Yog no ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus txiv nws tseem hais rau nws tias kom nkawd ua ke mus saib nyuj nyob rau pem tshav nyuj no, nyob pem tshav nyuj. Ces tus nyab no nws yeej tsis ras txog dab tsi, tsis ras txog dab tsi, tsis paub txog dab tsi, tsuas paub tias yog nws hais tias mus hauj lwm ces mus xwb, koj tsis kam tias txog dab tsi tsam nws ua phem rau yus. Nws yog yus tus txiv lawm ces kab tias nws yuav tsis ua siab phem rau yus thiab no ces nws kuj siab loj thiab kuj nrog mus thiab. Lub sij hawm thaum mus txog pem roob pem na, mus txog pem roob nyob pem rau pem lawv qaum zos pem yom, nyob rau sab lub pob tsuas ntawd mas tej zaum nej yuav paub, kuv yuav tsis hais lub pob tsuas ntawd kom tag tag thiab, nyob ze rau cov pob tsuas xob pob tsuas ceej no yom. Nej yuav tsum paub kuv hais no, nej yuav tsum paub txog cov pob tsuas no yom. Yog li no ces pem txog pem ces txawm hais rau tus poj niam ntawd tias, nws tus poj niam tias koj mus ua ntej soj koj niam. Ces tus poj niam tsis tias lawv qab twb ywm thiab nws tseem mus kiag ua ntej na yom. Nws tseem mus kiag ua ntej ces twb pliag ntshis ntawd xwb ntag. Tus txiv xa tib phom ntag no na, tib phom tom pob tw tuaj, tib phom tom pob tw tuaj ces raug kiag tus poj niam, tus nyab ntawd no yom, rau nws tus poj niam ntawd sab xub pwg ntag. Ces zoo tom thawj ntawd ho tsis tuag thiab, ho tsis tuag ces muab phom ua ntias tseg kiag ntawd na, tus tub muab phom ua ntias tseg kiag ntawd ntag. Ces nws rho los nws rab riam los muab hlais ntag, muab txhom hlais ces tej zaum nws nti thiab no, tus nyab ntawd los nti thiab, nws nti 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 ces tus tub muab txhom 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 hlais tau caj dab ces tuag. Muab hlais tau caj dab ces tuag tsis tias cia li ntawd xwb na, tseem muab hlais ya tes ya taw ib si na, siab phem npaum no na txiv neej Hmoob yom. Thaum yus siab phem tuaj ces yeej tua tau tiag tiag. Qhov no ces tua npog nroj ntsuab tiag tiag, yam lawv hais tua npog nroj ntsuab tiag tiag li ntag, yeej tsis yog tias lam tau lam tua li, yeej yog tua tiag tiag li ntag no na. Qhov no na, yog li no ces thaum muab tua tuag ntawd ces tsis pom qab ua cas lawm, yuav khawb qhov faus los tsis zoo thiab lauj. Ces thaum no ces nyob rau ntawm lub ze ntawd, nyob ze sab pob tsuas ntawd ces nws txawm muab luag pais no na, muab luag pais rau ntawm lub pob tsuas ces lub pob tsuas ntawd mas tob heev na, sab pob tsuas ntawd nej yeej tsum paub lub pob tsuas ntawd yom. Ces muab pov rau puag hauv lauj, muab pov puag saum hauv tsua los rau puag hauv qab tsua hauv no ntag. Muab pov los txog hauv no ces zoo qhov nws tsis mus kom poob ti nkaus hauv av thiab ho, tseem los khuam ib nta thiab na, ces nws tsis tias kav liam thiab na yom. Nws tseem nqis puag saum hauv tsua es nqis cov hmab, tuav cov hmab saum puag saum los na. Tuav cov hmab puag saum los ces tseem nqis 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 los muab txo, rov qab poob tom thib ob mus twb tsis ti hauv av thiab, rov qab nqis puag tom lug los mus txog rau qab tsua, los muab txo, cov hmab mas poob ti hauv av, nws mam los tsev lawm na yom. Nws mam li los tsev lawm, thaum no ces nws mam los tsev ces los txog tsev nws ua tus tsis paub dab tsi li os. Nws ua tus yeej tsis paub tsis pom tsis lav ntsej lag muag dig tsis hnov dab tsi li ntag, tsis paub tsis ntab ntws txog leej twg tsis quav ntsej txog leej twg li ntag no na. Ces nws los nyob lauj, nyob ces tau hmo ntawd ib hmos xwb ces niam tais, niam pog txiv yawg no na yom, niam pog txiv yawg ntawd thiaj mam noog tias nyab mus dab tsi lawm. Ces nws teb tias cas txawj kev kawg nkaus thiab tias tsis pom nyab, es xyov nyab mus dab tsi lawm a. Ob no ntshe nyab ntxub ntxub kuv, ntshe nyab khiav mus niam tais los yog nyab khiav mus qhov twg xwb pob. Tsis hais li no xwb thiab twb tsis kam qhia rau leej niam leej txiv thiab, yeej ntshai kawg nkaus li yom. Ces cuag li ib yam li hais cuag lub ntuj tsis pab lub teb tsis pov thiab, ces cuag li ib yam dab yob yus lub qhov ncauj mus qhia rau lwm tus thiab na yom. Ces nws txawm cia mus qhia rau nws tus tij laug na, txawm mus qhia rau nws tus tij laug hais tias nws tau muab nws tus poj niam ua li ntawd lawm, muab tua ua li ntawd lawm no xav. Ces tus tij laug ntawd thiaj tias, Ub, me kwv, yog koj ua li ko yuav ua cas, koj tsis xav laj txog, koj tsis yuav ces koj tsis muab nrauj xwb, kom ua tsis kom zaum no ces koj qhia rau kuv hnov xwb na, koj txhob mus qhia rau zej zog rau lwm tus hnov ne. Ces txawm hais ntawd rau tag nrho rau tus kwv ces tus kwv kuj ntshau kiag tsis pom qab ua cas. Saib ob hnub ntawd ces ua yam cov neeg txhaum ces lub ntsej muag ces koj ntsia yeej paub no yom. Zoo yam niaj hnub no uas yog leej twg tub sab no mus nyiag qaib nyiag os nyiag nej tej khoom dab tsi no tawm xij na yom. Nej hu tuaj rau ntawd ces nej hu tuaj rau ntawd ces nej yuav tsum paub tias tus no ntag los yog tus nyiag peb cov qaib los yog tias nyiag peb cov yam khoom ntag, ntsej muag yeej txawv tshaj no yom, zoo li ntawd. Ces tus tij laug ntawd thiaj li tsis pom qab yuav ua cas lauj, thiaj npog twj ywm cia tau peb plaub hnub tom qab no lawm na. Tau peb plaub hnub tom qab no lawm ces nrhiav tsis pom, ho nrhiav mus cas los nrhiav tsis pom li ces thaum no ces niam tais yawm txiv lawv yeej nyob ua zej ua zos hauv thiab tsis nyob deb thiab os, nyob ua zej ua zos thiab na. Ces niam tais yawm txiv lawv thiaj tau fiv yeem, fiv lub yeem na. Tsis paub tias xyov fiv yeem dab tsi, tej thaj tsam fiv yeem npua, yeem tshis yeem nyuj tej ntawd ntag no na. Ces fiv yeem ces lawv mam li mus fiv yeem thiab lawv mam pes nrhiav qab roob qab hav nrhiav tsis pom thiab no ces thaum no ces los hu rau tas luaj thiab no yom, hu rau tas luaj ces tas luaj los nqis los thiab na. Thaum pom tas luaj nqis hnav ris tsho dab rhuv rhuv nqa phom dab rhuv los ces ub, tus tub no ntshai kawg li tsis pom qab yuav ua cas. Vim tias yuav ua txhaum ces pom ib nyuag qho txawv txav ces yus cia siab ces yeej dhia tig toog tig toog hais lus ua a a tsis paub tsi li ntag no na. Ces tsis pom qab yuav ua li cas, nyob twj ywm seb lawv yuav ua li cas rau yus xwb ntag. Thaum no ces ub, tas luaj los ces tas luaj los noog ntag, noog tus tub ntawd ntag. Yog li no hnub nws yuav mus los xoj xuam no yom, los xoj xuam li ntawd ntag no na. Hnub koj yuav mus no qhov ni no li no, tus nyab mus nrog koj mus no yom. Ces nws yeej tias tsis mus li, nyob nyob xwb no yom, qhia li ntawd tas xwb. Ces nyob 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 ces nws twb los xauj xom tau ob hnub peb hnub nkaus, ces mam li xauj xom ces thaum no ces ib yam hais yus yog neeg siab phem ces dab yeej yuav tsum qhia ib qhov ncauj qhia rau lwm tus xwb xwb, tseem npog mus cas los ib hnub twg yeej tsum qhia li no yom. Ces nws thiaj li tau txiav txim siab tau qhia lawv tias nws tau muab coj mus tua li ntawd lawm yom. Txiav txim siab qhia rau niam tais yawm txiv thiab cov kwv cov tij los tias, kuv thov zam txim ntau ntau thiab lauj, ib sij huam kuv thiaj coj tau nws coj mus tua nws rau pem roob pem lawm. Ces thaum no ces niam tais yawm txiv tsis pom qab ua dab tsi ces nthos nkaus qws ntaus xwb las. Yawm txiv ces ncaws los ncaws ntaus los ntaus ho niam tais ces nyog los nyog nti los nti qaub ncaug phib niag tsov tom tsov laig yam lawv hais ntawd tsis pom qab ua zaj twg li ntag. Ces tas luaj lawv thiaj li muab xauv ntiag xwb, tsis hais dab tsi ntau li. Thaum no yog qhia no ces xauv coj mus qhia seb tus neeg nyob qhov twg qhov twg ces twb tau ntev na, twb tau thaj tsam li 10 tawm hnub ham 20 hnub thiab ntag, qhov los nrhiav tus ntxhais no xwb na yom. Ces mam li coj mus, coj mus txog pem pob tsuas pem ces mam nkag rau hauv qab tsua ces muab tua tiag. Ces tua tib tug zoo cas hauv qab tsua, nws poob saud los mas nws tuag tib tug twb tsis tias tuag yam yus ci pw kiag no yom. Tuag ces taub hau txhos kiag av hauv ces ko taw tsa nqug saum ntuj xwb ntag. Los tias tuag ces ko taw ntsia saum ntuj ces li no ntag na kwv tij, tau kua npam li yom, kua khaum thiab no na. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv no yom, nej kuj xav tias ub yog ua li cas thiab. Es yog tias yus tsis toob kas yuav lawm ces txhob muab lawv tua tsim txom no xav, xum faib lub neej nyias nyob nyias, nyias pes nrhiav nyias tus, nyias ua nyias hluas nkauj nyias hluas nraug, tsis muab txoj kev txhaum rau ib tug kom ib tug ua ib tug quab yuam ib tug zoo li no mas nyuaj heev na kwv tij neej tsa. Yog li no ces ub lawv thiaj mus txog ntua ces lawv tsis pom qab hais dab tsi ces tshuav muab txhoov rau tus vauv no noj xwb. Yawm txiv, koj tus ko ntsej muag koj siab phem tau mus koj ces kav tsij mus noj kiag xwb ntag. Tshuav muab txhoov rau noj nkaus nkaus xwb ntag, lwj tsw mus cas los aub tau ntev mus ntawd ces yeej tsw tsw lwj li ntag, tsw lwj li lawm ces tshuav muab rau tus vauv ntawd noj ces tus vauv ces quaj thov lo lua xwb las, tsis pom qab ua cas ne, yus txhaum ne, yus txhaum ces quaj thov lo lua tias ub thov lauj, ib sij huam txhaum lawm ces thov nej zam lub txim ntau pub thiab. Koj ne kom kuv ua li cas los kuv txaus siab ua tag nrho li lauj. Ces cov nom cov tswv tam luaj ntawd lawm, txhob ua li ko na, muaj txoj cai peb mam tham. No ces thaum no ces nws thiaj muab kwv los mus no na. Kwv los ces niam tais yawm txiv mas chim tshaj plaws li. Niam tais yawm txiv ces tshuav muab teg qab nees ib yam uas cov thaum ub uas siab phem li ntawd xwb ntag na. Ces lawv kuj tau los tha tus ntxhais ntawd ib hnub ib hmos ntawd ces yeej tsw tshaj plaws li thiab no. Yeej tsw tsw ho tso tso hauv hleb ces yeej tsw ntxiag xwb. Zej zog ces yeej hnov tsw, ntaus cua coj ncaj ces yeej hnov tsw li. Ces ua tsuag tsuag ib hnub ib hmos ntawd ces tua peb tug nyuj, ib tug npua, ib tug qaib. Ces muab tua tag nrho rau ces muab nws rooj faus kiag, rooj faus kiag hmo ntawd ces kuj tsis ua cas thiab, yog ob hmo peb hmo ntawd kuj tsis ua cas ces muab tus vauv coj mus kaw no na. Tam sim no tus vauv tej zaum nws tseem nyob tom Koos Kaub no yom, tseem nyob tom Koos Kaub chaw kaw neeg tod. Tej zaum nej yuav paub, tej zaum yuav tawm los tej zaum tawm, tsis tau tawm los ntshe lub txim tuag ces ntshe yeej kawg nyob ntev yus laus kuv. Thaj tsam 30 tawm xyoo ntshe yus yeej nyob nyob yus laus tag li thiab no na yom. Ces hmo thib peb ntawd ntag no. Hmo thib peb ntawd ces tsaus ntuj zus xwb ces aub tom tsauj zis puag tim ntug zej ntug zos mas tshem ib tog zus los mus xwb ntag. Tshem ib tog zus ces los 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 ces aub rau tsev kiag rau ntawm tsev ntag, qhov rooj ntag ub. Aub hmo ntawd ces aub ces tsem cuag li dab tsi xwb ntag. Ces niam thiab txiv, niam pog txiv yawg ces tsis pom qab ua li cas ces ub ntshai dhau lauj. Ces cov neeg tuaj nyob zov hmo hauv los yeej tsis pom qab ua cas. Aub, ces yeej tom ncig vaj ncig tsev saum nraum tej mas vij vij vawj vawj qab vaj tsib taug nkaus xwb ntag lauj. Ho cov neeg tuaj zaum zov ntawd los yeej ntshai kawg nkaus li. Kawg tsaus ntuj ces yeej tsis kav tawm mus zoo li thiab ces ntaus phaib ces sib uv sib khoo nyob kom kaj ntug xwb ntag. Ces yeej los ua li ntawd ib tag hmo dua ces mam tsum toj hmo peb hmo plaub hmo tsib ntawd ces ub, los phov pob ntsa hos los phov twj phov tais ntag. Los phov twj phov tais tsis pom qab tias yuav ua li cas li, phov twj phov tais ces yeej kawg kauv pam mloog xwb yuav ua cas. Ces nyob nyob ntawd kuj los tau puv, nyob nyob li ntawd, ua li ntawd los tau ntev tsawv li ntag. Lub sij hawm ntawd mas yeej hais tsis tau nws lub npe li ntag na. Leej twg tsis txhaum los hais kiag nws lub npe xwb ces tus ntawd ces yeej yuav tsum pom ua qhov txawv txav los nws paub li ntag no na. Ces thaum no ces tsis pom qab ua zaj twg, cov neeg nyob hauv zej hauv zos ces qhov ncauj ces yeej tsis ntaus nrov dab tsi li ntag. Qhov ncauj ces nyob twj ywm mloog xwb ntag. Yeej tsis kav li, koj yuav hais kuv, kuv yuav hais koj, koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj ntag na. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces muaj ib tug niam ntxawm hauv lub zos hauv tseem tawm mus ua teb yom. Tseem tawm mus ua teb ces ub pais txog ntawm ntu kev uas lawv muab tua ntawd na yom, phaj txoj kev mus rau nram teb nrad mas yeej mus deb tsawv thiab no na, yeej nqis hav rau nrad mus deb tsawv ces mus txog rau ntawd ces pom huab tsawv thiab. Ces ua cas pais txog ntawd ces ua cas pom sab qaum kev pem ua cas zoo nkaus pom ib tug suab no yom, vau kiag pem los tav kiag kev rov qab tsa loo rau pem, vau kiag pem rov qab tav kiag kev rov qab tsa loo rau pem mas ub yus. Thaum no ces tus niam ntxawm no ces haj yam ntshai lauj, ib ce tuag tag ho xav txog ntawd plaub hau xob vog xob vog xob vog ces plaub hau ces xob ra rheeb cuag ib yam li lawv hais oob tsaug ho yus ib ce ces xob npaum nkaus li lub niag mej loos li thiab ntag. Txaus ntshai tshaj plaws li, los piav ntshai tshaj plaws li. Yus ib ce yus xav txog ces yus sawv pob qa kaws tag thiab plaub hau ces tsa rheeb vog. Ces nws ua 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 mus txog ntua ntawd ces cas yog rev niag nplooj ces nws phab nyas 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 sab tod pais ces nws khiav li khiav lawm xwb lauj. Khiav li khiav mus txog ntua puag nram teb ntag, txog nram teb ces thaum los ces tsis kam los li lawm, tsis tau luag los lawm. Ces xum thov cov neeg nyob nram liaj nram teb nrad ua nws luag los xwb ntag, tsis xum hais tias yus yuav los yus ib leeg lawm. Vim tias yus pom tej qhov ntawd ces ntshai heev, txaus ntshai heev thiab niag tuag li ntawd ces ua rau yus nyuaj nyuaj rau yus los yog tias txias siab tas zog no yom, ces txaus ntshai heev. Nyob dhau li ntawd los mus ces tau ob peb hmo tom qab ntawd ces nws niaj hmo niaj hmo los phov ntag na. Ces niaj hmo niaj hmo los phov ces nyob nyob muaj ib hmo los npau suav rau leej txiv hauv ntag. Txiv, ua cas neb tus tub yuav siab phem luaj, neb tus tub yuav tuaj muab kuv tej tes tej taw hlais tag, muab caj dab hlais tag, es kuv mus tsis tau qhov twg li. Es kuv xav los coj nws ev kuv, nrog kuv mus rau saum huv es los ev kuv, kuv thiaj tau luag, thiab ev kuv mus kom txog puag saum huv nws mam rov qab los no. Hais npau suav no ces cas leej txiv hnov dheev los tsim dheev los cas aub tom ntsuag qees ho nraum tej kab cia li nraum tej quaj ces qi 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 qe nraum tej xwb. Ces ub, tsis paub hais zaj twg, txaus ntshai dhau lauj. Ces thaum no ces tsis pom qab yuav ua li cas ces tus tub los tub me raug txim, pes nyob txim thiab ces tsis pom qab yuav ua li cas, nyob twj ywm, yuav tsis pom qab qhia rau leej twg li. Ces no tej zaj zoo li no mas nws kuj muaj tseeb tshaj plaws na, muaj tseeb kawg nkaus ib cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg. Nyob rau sab Noom Hej lub zos Pham Vaj na, nej yeej paub, nej nyob rau sab twg ko yog nej yeej paub lub ntsiab lus kuv tham no thiab lub npe kuv tham no, nej yeej paub yom. Nej yeej paub tias nws tham txog qhov no qhov no yom, tab sis kuv tham mus li ntawd los nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov muam phauj yij laug txhua leej txhua tus, thov nej zam lub txim ntau pub rau kuv thiab, kuv yuav tham tsis ntxaws thiab yuav tham tsis raws nej lub siab nyiam no thov zam txim ntau pub thiab yom. Kuv tham raws li qhov kuv paub lub ntsiab lus coj los tham rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem saum huab saum cua no xwb. Yog li no ua ntej ntawm no vam thiab cia siab tias nej cov mloog thiab cov koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus.